pungkaham jotono pungkaham jara social media naitongnaय specially tini 40 sabrumno tui kisa sasinai tini 40 sabrumo mubagra candidate rolia no problem jara tini warrior tongnai norok no angkoinai norok boot jeno farodi kintu norok Stanley norok bubagran loge tongdi ebong ang norok no kogro ang norok ni loge tongnai 40 ni jara 40 ni sabrum ni jara tongnai borok ni loge ang thiyasak tongnai norok joining khlainai national party rogo hini khnamani ang norok no khulumui koyo je norok joining khlaini naingia norok o jaga no tongdi tipra motha tongdi tipra motha tongoi norok ni decision norok je jaga phano budrodi kintu norok chini bubagrani sacrifice main sacrifice ni wansuknai je jago joto jago candidate rok phano chini sabrumo rolia to ang wansugo noroni bakhathigla bubagrani loge norok tongnai ebong joto pal khlai tongnai ang asa khlaio ang norok boibo malainai ebong ang kha khlaio norok kunodin tipra mothana yagari thangla to ang aboni bagui belai khei ang event bubagrana sainaikha hoito kaisa bini great achievement ni bagui o wansuguna to o great achievement wngkha greater Tripuраland जों jotobo greater Tripuраland na hamjago power position ni bagui to aboni bagui ang wansugo जों jara 40 tongnai sabrumni borok Stanley norok tongdi bubagran loge boot rothung ryathung ba candidate rothung ryathung abo alada matter to जों jotobo bubagran loge tongnai aboni bagui ang joto 40 ni tipra sarokno ang khulumui koyo norok chini loge ma tongnai bubagran loge ma tongnai hambai।